Video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire kuti foni yathu isamatheke kuyika ku airplane mode, kuyasa data, kuyasa hotspot ili yoloka. Ndiye tatene ndioneseni kuti matani. Ndiye chomwe muyenera kuchita ndikupita ku settings. Kenako mupita apalemba kuti lock screen. Kenako mupanga apalemba kuti secure lock settings. Pangapo click. Kenako apeza kuzani kuti muyike pattern yanu, kandi pin yanu, kandi password. Kenako muyika. Ndiye ikafika apa, make sure kuti apalemba kuti lock network and security pakhale on. Ndiye kuti mukapangapo on, ndiye kuti munthu atakhala kuti foni yanuyo kayafuna yase data, kayazimise pamene ili yoloka, simatheka, imafuna password. Basitu kupanga kwake ndi kumeneko. Ndiye kaficha kamene kaka ndikaficha kothandiza kwambiri fika kuti foni yanuyo ikakhala kuti yabedwa. Okubayo nthawi zambiri amathamangira kuyika foni yanuyo ku ndege ngati sayizimisa. Ndiye poti mafoni ena asosathekaso kuzimisa opanda password. Ndiye kuti feature iso ikakhala on, zidzakuthandizani kuti foni yanuyo iya ngati kuli kumbali yoyisakasaka muyipeze mophweka. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni, osayiwala kupanga follow. Tiye tionanenso video satira.